mo diri sa akong dump truck. Dump truck. Nasakay na siya dump truck. Wait lang, wait lang. Mahal na bang gasolina ba? Yung bantay, di mo magpliti ah. Dali ko. Ano? Oo. Dua sila bay. Nag-snowboard ang isa. Dipilat yan na. Ayan na, sagdisa na sila. Tulog ito ta. Tiri na, tiri, tiri. Tarawa. Tarawa sila. Asa sila nagpinatya na tuloy. Pat na lang. Isa na lang. Go. Isa na lang. Pakitahan ninyo isa guys, go. Adi. Okay, run away. On the way na may... Wow, hala. Wow. I can't see him. Shit, there he is. It's right here, what the fuck? The Marceline siya. Nice one! Number one. Okay? Kisay ko, si Carla, dito ba? Idol, si kanina ko lang, Carla. Nagi atay. Ikaw lagi, yawa.